Ad nruḥ ar Bgayet, d abrid n Weqbu, acḥal yelhi tteḥwas. Ul-iw yebɣa ad yeddu, ad nẓur lɛerc n At Ɛebbas, ad nẓur Ccix Aḥeddad, ad ɣ-d-yenfeɛ Rebbi s lbaraka-s. Lmeqrani, ur ten-tettu, d amezruy yersan f lsas, ar Yiɣil Ɛli ad nejbu, yecqa-yaɣ xas ad nesteɛfu, s tira ad nebdu tteḥwas. Ay nudaɣ deg imeslayen, ɣriɣ acḥal d ittafttaren, ur d-ufiɣ ayen ad d-imetlen ccbaḥ umezruy tesɛa. Rḍel-iyi-d a win yessnen, a win akken i ten-isxedmen, s ucewwiq yerna-yasen lmusiqa. Bɣiɣ ad d-meslayeɣ ɣef izumal, ugadeɣ ad ɣliɣ di lmizan, ad sen-sneqseɣ di lqima. Ma nuder-d Iɣil Ɛli, ulamek ur d-nettader ara amyaru ameqqran John Muhub Ɛemruc, ulamek ur d-nettader ara Marguerite Ṭawes Ɛemruc, ulamek ur d-nettader ara Faḍma n At Menṣur. D tawacult i d-yeǧǧan isem-nsen deg umezruy, d tawacult yennuɣen, yennuḍḥen ɣef izerfan d tutlayt d yidles n tmaziɣt s umata. Ayen ad d-iniɣ fell-asen drus, ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ ur t-id-yettfaka usefru. Ad d-iniɣ kan, gar tgejda irefden aɣref n Tmazɣa, i ɣ-d-ittaken afud, nettqabal yis-sen azekka. Ayen yugaren aya, mazal ala d-ttlalen di tamaṭ-agi-ni wid iḍefren abrid-a. Imi deg yiwet n taddart iwumi qqaren Taqerrabt, itabaɛen taɣiwant-agi n Yiɣil Ɛli, i d-yebbeɛzeq yiwen n ṣṣut deg useggas n 1998. D ṣṣut i d-yufraren akken kan d-yennulfa. D ṣṣut i teḥwaǧ tmetti, yettcewwiq ɣef tlelli. D ṣṣut i yuḥwaǧ yal aqbayli. Deg useggas n 1999, yeskel-s aḍebsi-ines wis sin, anda i yejbed tameẓẓuɣt i ɣ-d-yenna: "Rrbeḥ-nneɣ nesɛa Berzidan, iyaw ad s-necḍeḥ i Butefliqa." 2001, d aḍebsi wis tlata, d tafsut taberkant anda ɣlin yismawen ɣef Tmazɣa, i d-yenna: "Le pouvoir assassin." D ṣṣut i cennun yigrawliwen mi ara d-ffɣen s iberdan, mazal cennun-t ar ass-a. 2002, d aḍebsi wis rebɛa, ifaq s tezlit tamaynut mi d-tusa di lweqt-is. Ur teqdim tmenzut, terna-d tayeḍ deg ubdil-is. Ccna d umennuɣ ɣef tlelli, d tinna i d tudert-is. Mačči d yiwet n tezlit, mačči d yiwen usentel. Yecna ula ɣef tayri. Ad d-nmekti itbiren-nni mi ten-nettmuqul nekk d-m s tuffra. Ad d-nmekti ussan-nni n lycée mi nezger asif ḥafi mebla ma nettu Mimuna. Xas akken iǧerred ad necnu di Paris, ad nernu deg Cercur Niagara. Ma d ul-is yeẓra Rebbi, siwa taqbaylit i yettḥibbi, yeqqar-it-id ɛinani mebla tuffra. Xas ɛeggben-aɣ si temẓi, slemden-aɣ aseḍḥi, almi nuɣal nebbehba. Ur d-neḍlib ayen n diri, d Leqbayel kan i nebɣa ad nili, ur neḥjib, ur nɛerra. Nḥemmel tilawt, nḥemmel tilelli, nettidir s nnif akked lḥerma. Qebleɣ ad iliɣ d ilelli, di lɣaba weḥd-i, wala nemɛacer nekk yid-k, ay aḥuli n balala. Ma ur tessineḍ ara tilisa, iyya ddu-d yid-i, ad k-d-mleɣ tamanaɣt n Masinisa, Constantine d Sirta. Timgat mazal-it d anagi, truḥeḍ akkin alma d Xencla, ad tafeḍ tifinaɣ d tira n tlelli d umezruy n lkahina. Di Beskra ad tafeḍ aẓekka n Ɛuqba amesbaṭli, win akken i d-ikecmen s ujenwi, i t-yenɣan d Kusayla. Ma yella d ddin i ɣ-d-yewwi, nerfed-it d tirni, nerna-yas di lqima. Ma yella d akal, wa s-tbeddleḍ i wegdud tikli, ad kluɣ yis-k di lmissa. Xas iwṭen-ik mazal-iten ar ass-a, nekkni yid-sen d imenɣi, ad nennaɣ alamma nerra-d tilelli s leɛlam ad yefferfer, taqbaylit-nneɣ ad tt-nesnerni, s tifinaɣ ad teǧǧuǧeg ad tnewwer. D acu-t lbaṭel-agi? Ulamek ara qebleɣ, aɛawdiw n baba u jeddi, ad rnuɣ rrekba n ṭṭfer,